Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati pengurus harian Yayasan Pondok Pesantren Darussalam, pengurus Jamaah Muawanah, Bapak Penghulu, Bapak Kadus, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, khusus saq araq leq Dusun Bermi, Karang Dalem niki. Lengkapnya hadirin hadirat, majelis ilmu, majelis zikir, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum tiang pelungguh sami mulai majelis ilmu, majelis zikir niki, baraq biase, mari kita awali dengan sama-sama berdoa. Mudah-mudahan apa yang kita hajatkan Allah kabulkan dan Allah berkahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma ij'alna minal mustaqimina ala ta'atika wa sabbitna ala dinika warzuqna al-ikhlasa fi aqwalina wa a'malina wakhtim lana bil iman wal ihsan. Allahumma isfi mardana wa mardal muslimin wa azhib anhum al ba'sa wal bala. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, Ibu-ibu rahimakumullah. Leq malem mangkin niki, niki sampun jam 11, nggih. Tiang bace baraq sampun tiang bace sekali lanjutan. Nggih. Kaitan dengan perjalanan khat langan awal sampai mangkin niki, dan tentu hikmah, manfaat, fadilah, dan saq paling utama sebagai sarana untuk kita mendoakan guru kita, keluarga kita, inaq amaq saq sampun ninggal atau saq masih hidup, dan juga kita meminta keberkahan kepada Allah supaya tempat-tempat yang ditempati hol niki selama 80 tempat mudah-mudahan diturunkan rahmat, diturunkan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti baca kitab, nggih. Tarikhus safari fil hauli munzul qidam. Bada'a fi ba'di qaryatin kat Tegali wa Barmi. Sejarah safari hol niki langan laeq. Nggih. Dimulai di beberapa dusun seperti Dusun Tegal dan Dusun Bernyu. Jadi awal-awal laeq hanya beberapa lokasi saq taoq terayaan hol niki. Ndeqman aran safari hol. Mangkin-mangkin to sebut aran safari hol. Sehingga safar niki artin keliling, hol keliling. Adin bau keren ogan sekali safari hol. Summa dasan geres bi aunil ilah yajtami'una bi zikrillahil a'la. Lalu di dasan geres dengan pertolongan Allah, mereka berkumpul untuk berzikir kepada Tuhan yang Maha Tinggi. Nah, berhubung kegiatan hol niki bertambah. Nah, tiang leq masih kocet ndeq toq sejarah tetu. Di daerah atau dusun-dusun saq awal tetep tetempati hol. Nah, termasuk Tegal, Bermi, Dasan Geres, Adeng jage endah, nggih, nggih, jage endah. Oh, Sedayu endah, Bapak Supar, Sedayu sebut. Zadal jama'u wa zadat tolab likulli maskanin haulun qad nusib. Semakin banyak jamaah, semakin besar permintaan. Setiap dusun menginginkan haul menjadi bagian. Isiq saq araq sebagian dusun ngaraqan ngundang saat nike sehingga lueq dusun-dusun saq lain melet telai, melet terayaan haul. Nggih, isiq almarhum guru kita saat nike. Fa ussisat jama'atun bil wafaq al muawanatu sammaha al afaq. Lalu didirikanlah sebuah organisasi jamaah dengan penuh kesepakatan. Al muawanah namanya, dikenal oleh banyak kalangan. Isiq saq lueq jamaah, lueq majelis ilmu saq tepimpin isiq almarhum, sehingga untuk mewadahi kegiatan-kegiatan jamaah niki dibuatlah organisasi oleh beliau yang disebut dengan Al-Muawanah. Napi kena saling tolong menolong, apakah dalam bentuk kegiatan ngaji, zikir, atau sholat jenazah, atau tolong menolong secara umum. Fi sanati salasin wa tis'ina tasajjalatil asar bi qiyadatil Haji Suparman fi zalikal masar. Pada tahun 93 kurang lebih tercatatlah jejak. Tahun pire? Oh, 92, terubah menon. Fi isnani wa tis'in, ini jari. Di bawah kepemimpinan Haji Suparman dalam perjalanan itu. Jadi terangkat beliau sebagai ketua jamaah Al-Muawanah, sebagai perintis, ya. Sehingga nyebar kegiatan hol keliling niki ke beberapa kampung, ke beberapa desa. Wal yauma tatawasalul masiratu bil Isra wa qad tawallal qiyadata al Hajju Fadli bil Izdihar. Hari ini perjalanan terus berlanjut dengan tekad, dan kini Katuan Haji Fadli memimpin dengan penuh kemajuan. Sampai mangkin berubah ketua-ketua, ketua sampai mangkin niki, penghulu, nggih, atau Katuan Haji Fadli, saq baca daftar nama saq pertama, oh, nggih. Petok selembar dia baca, diganti. Jadi beliau sebagai ketua jamaah periode mangkin. Yunasyiru fil qura ad-diya wa fil qulubi yagrisul huila. Haul menyebarkan cahaya ke desa-desa dan menanamkan loyalitas di hati semua. Mudah-mudahan dengan sebab kegiatan haul keliling niki mendatangkan cahaya, arti niki keberkahan, keselamatan. Kadang tiang sampean lamun araq sopoq kampung dihadiri oleh orang-orang yang hadir untuk dekat dengan Allah, Apakah majelis ilmu, majelis zikir, insya Allah temui-temui niki mendatangkan, membawa keberkahan. Dan ketika selesai kegiatan niki, nepi ruen balaq, ujian, penyakit, nggih, saq araq leq gubuk niki terbawa hilang lantaran selesai acara. Nah, mudah-mudahan dengan sebab kegiatan niki, selesai acara, selapuqan jamaah, nggih, yang telah melaksanakan kegiatan niki kembali ke rumah masing-masing, dan tentu nepi ruen segala musibah, balaq, ujian, penyakit leq tempat niki, gubuk niki, adin tetelangan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waslan, nah, wal yauma fi samanina masjidin tashar najahun la yujadu fi ayyi makanin wa bashar. Dan kini kegiatan niki, nggih, telah tersebar di 80 masjid. Lamun ndeq salaq, langan awal tiang mimpin sekitar 60-an. Ndeq salaq niki, nggih. 10 tahun yang lalu lah, makin sudah sampai 80 lokasi, nggih. Niki adalah sebuah keberhasilan yang tak ditemukan di tempat lain. Kadang tiang sampean ndeq araq dait haul keliling sampai 80 malem. Langan Isya sampai jam 12 malem. Sandin pun araq, enggak matok ni Lombok, nggih. Napi aran, Pondok Darussalam Bermi, nggih. Lewat jamaah Al Muawanah. Waslan lil arhami wa zikral mauta wa fihi tuhya sadaqatun asra. Sebagai wujud silaturahim dan mengenang yang telah wafat, juga menjadi wasilah untuk bersedekah penuh manfaat. Nah, jadi dia manfaat niki kelebihan sebagai ajang silaturahim dari satu kampung ke kampung yang lain, dan juga kita kenal guru-guru, kita kenal keluarga, inaq amaq saq ninggal dunia, dan sebagai wasilah untuk bersodakoh, berinfak untuk menambah amal soleh, dan juga untuk kita hadiahkan kepada orang-orang yang berjasa kepada kita, yakni guru dan orang tua-orang tua kita. Ya man sa'a fi khairi kullil layali, jazakumullahu khairan bi ghairi zawali. Wahai kalian, bapak ibu yang telah berusaha untuk kebaikan di setiap malam, tetap hadir, tetap berinfak, tetap bersodakoh, kita keluarkan jiwa, raga, harta, segala macam. Semoga Allah membalas pelungguh senamian dengan kebaikan yang tak pernah berakhir. Apakah mulai saq jari tukang pengaman, tukang parkir, tukang ngancang, saq nyampeang mulai langan MC, saq bace infak, saq napi endah, saq pidato, nggih, saq nyopir, saq bersedekah, saq segala macam selepuan yang terlibat di dalam kegiatan niki, mudah-mudahan terus mendapatkan keberkahan, ganjaran, pahala sampai waktu yang tak berujung. Niki, nggih. Khususnya niki, ya ahla Barmi, ya ahlal jud, fil infaqi antum fi rutbatil mutafarrid. Wahai masyarakat tiang saq araq Barmi khususnya, nggih. Wahai kaum dermawan, di dalam infak pelungguh selalu yang pertama. Baru sebut di Ustaz Bedul ranking sekeq niki. Terus be ranking dua, ranking ah, rea, ranking telu sini. Be jaga. Inti niki isolah doang, nggih. Saq lueqan solah, saq kediqan solah, niki sebagai bentuk motivasi. Nggih. Dan tentu mudah-mudahan selepuan yang berinfak, apakah 1.000 nilai, apakah lueq, yang berhak memberikan nilai kadar niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki baru yang rombok-rombok niki. Arba'una auraqin quri'at fi zaman fi arba'ina daqiqatan ja'atin ni'am. 40 lembar baru tebaca. Selama 40 menit datang nikmat dari tangan pelungguh. Sampai tiang perhatian 40 menit. 40 lembar unin Pak MC. Pas cek-cek jam 10 lebih 10 menit baca. Bu tutup jam 11 kurang 10 menit. Berarti 40 menit. Gitu. Arba'una milyunan tahaqqaqa fi nihayah fi infaqikum zadatir rahmah wa fadlullah. 46 juta tercapai pada akhirnya dalam infak pelungguh bertambah rahmat dan karunia dari Allah. 40 lembar, 40 menit, kepeng lueq, 46. Parak jaq 40, lebih araq enam. 46. Butuh total-total lah, ya. 406. Oh, berarti tahun 2004 niki serba empat, empat doang. Tahun 2004, saq menang bupati empat. No? Bumuk 400. Bumuk mangkin 40 juta. Aku nadik bani saq berempat niki, nggih. Da'auna lakum bil barakati wal khair wa rahmatin tasbiqu hatlal matar. Kami mendoakan pelungguh senamian dengan keberkahan dan kebaikan serta rahmat yang melimpah seperti hujan yang menenangkan. Nah, niki insyaallah musim hujan, baraq nikilah tuan keberkahan ganjaran lewat majlis ini. Wa narju an naltaqi fi sabtil ati fi rabi'i Rajab bi farahin wa sabati. Dan kami berharap, tiang atas nama pimpinan Pondok Darussalam, pengurus jamaah, pengurus yayasan berharap kita bisa bertemu lagi pada Sabtu yang akan datang. Sabtu napi niki? Fi rabi'i Rajab, yakni di tanggal 4 Rajab. Bi farhin wa sabatin, dengan penuh kebahagiaan dan keteguhan hati. Nggih, kita sambut kedatangan dari Haul Akbar, Haul Guru kita yang ke-10 dan sebagai ulang tahun pondok yang ke-39 dan sekaligus penutupan haul keliling niki atau safari. Faltakun qulubana dauman, qulubuna dauman alal wasal, nas'a ilal khairi bihubbi wa'tidal. Semoga hati kita senantiasa terhubung dalam tali, tali kasih, ya, adeq terikat ate-ate tiang pelungguh sami, kita bersama menuju kebaikan dengan cinta dan sifat yang lembut. Nggih. Terakhir, barakallahu jam'ana wa waffaqana lil qurbi minhu fi kulli ma banaina. Semoga Allah memberkahi pertemuan tiang pelungguh sami dan memberi kita petunjuk lil qurbi minhu fi kulli ma banaina, agar selalu dekat dengan Allah dalam segala hal yang sudah kita bangun. Nah, jadi sudah kita bangun organisasi niki, kita bangun majelis niki, tradisi niki, mudah-mudahan tetap berlanjut, tetap langgeng dan mendatangkan keberkahan. Nikilah nasihat atau kalimat-kalimat hikmah, ya, yang tentu mudah-mudahan mendatangkan keberkahan kepada tiang pelungguh sami. Oleh karena itu, sering tiang sampaian bahwa Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq dunia, araq akhirat. Jadi kehidupan tiang pelungguh sami niki tidak terlepas langan dua perkara yang bertolak belakang, dunia, akhirat. Peteng menah, nine mame, susah seneng, selalu bertolak belakang, araq, nggih, lawan kata. Nah, tentu manusia karena diberikan hawa nafsu pasti meleq saq solah-solah. Ya. Pasti meleq saq maiq-maiq. Ndeqn meleq saq ndeq maiq. Sai manusia saq meleq sakit, ndeqn araq. Sai meleq manusia saq meleq sempit idup, saq miskin, ndeqn araq. Pasti meleq saq maiq-maiq. Karena perkara maiq niki, ya, nikilah ciri dengan saq bedoe syahwat. Saq bedoe hawa nafsu. Nah, maka ketika tiang pelungguh sami menginginkan perkara-perkara yang kita inginkan, maka siap-siaplah, bisa jadi itu adalah ujian yang terberat yang Allah titipkan kepada kita. Kita ingin sehat, kita ingin kaya, bisa jadi sehat dan sugih niki adalah ujian. Dan memang adalah ujian. Sehingga lueq dengan terjerumus isiq ujian sehat kance sugih, atau lapang, atau sempat, atau segala macam. Maka mudah-mudahan dengan momentum majelis ilmu, majelis zikir niki, kita saling mengingatkan, nggih. Araq dengan gaweq kebaikan, araq doang tan teraos, araq doang tan tehina, tecaci maki. Ye biase niki, nggih. Saq langgeng niki adalah kebaikan. Lamun saq ngeraos niki ambil lalu engkah, nggih. Sejelo due jelo menghina kita, segerah sampai telu jelo. Lelah masih jaq ngeraos, nggih. Seandainya seminggu ngeraos, menjelekkan, menghina segala macam, segerah sampai minggu kedua. Seandainya minggu kedua pun masih tetep, segerah sampai bulan depan. Seandainya pun tetep lah, wah, pire pahale niki. Laguq makin ada orang yang menghina, membalas dengan hinaan yang sama. Ape kenen tengaji puluhan tahun, ya. Ujung-ujungnya dengan saq ndeq wah ngaji, ye oloq ite. Bu milu toloq, berarti pade baq dengan ndeq wah ngaji. Maka harus berubah, sehingga anggaplah dunia niki baraq tersebut ya dalam Al-Quran, la'ibun. Hanya permainan. Nggih. Seandainya susah, tutuq doang. Seandainya mauq jabatan, mauq kehormatan, mauq kemuliaan, tutuq doang. Nah, biase. Aku kadang araq sampai kecewa, sakit hati, ndeq ne bau selesaian ujian, ndeq ne bau selesaian permasalahan idup, lah, ie gantung diriq, ie mateq diriq. Padahal mbe laloq ruen ujian, nggih. Coba sekali waktu kita melihat ujian yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba sekelas Nabi, manusia paling mulia, paling terpuji dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Tetapi ujian yang terberat yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tiang pelungguh sami, ndaq man kene Nabi, keluarga Nabi, keluarga Nabi saq asli doang masih teperdebatkan lagi. Apalagi tiang pelungguh sami, nggih. Nah, bu ndeq man jelas surga. Bu masih tesantih, masih teselun. Maka mudah-mudahan dengan asbab safari haul niki, selesai haul ie toq tecek apakah sukses atau tidak setelah haul, nggih. Baraq kanak pondok, kanak pondok teparan sukses lamun wah selesai mondok. Lamun pecu, ngaji pecu, sembahyang berjamaah nyiken mondok, ai biase. Ike mbe ni tedodoq soal. Mun ndeq tedodoq, tehukum. Nggih. Nah, mun ndeq ngaji, tehukum. Nah, sukses santri niki lamun wah balik. Saq jaq dodoq. Dengan toaq ternyata lolos masih. Maka seandainya tuis meskipun ndeq tedodoq, tanden sukses. Nah, misal mangkin pelungguh senami, alhamdulillah tetep hadir majelis ilmu, majelis zikir niki, wah lueq wah bahas niki, nggih. Terutama kaitan dengan bab hati, bab tasawuf, nggih. Mukasyafatul qulub, ndeq napaq bahas syariat, ndeq bahas tauhid, laguq khusus tentang akhlak, keadaan ate. Sehingga toq tune penyakit-penyakit ate. Gampang niki, Sayyidina Abu Bakar untuk melihat apakah ate niki bedoe penyakit atau tidak, ie ketuan leq batur. Nggih. "Wahai saudaraku, apakah sifat yang tidak kau senangi dalam diriku? Nah, berembe tanggapan kau lihat aku baraq berembe?" "Oh, side ni meni-meni." Nendeq ketuan diriq, nggih. Mut ketuan diriq, ye solah doang. Ndeq kuah lekaq. Ndeq kuah begolot, ndeq kuah meni-meni. Padahal super lekaq niki. Maka tanya ke orang lain, nggih. Amut mele taoq diriq, yang menilai adalah orang lain. Laguq pas teketuan dengan lain, bu tetu bejawab, "Oh, side ni girang meni-meni." Nah, nendeq silih. Jadikanlah sebagai muhasabah. Alhamdulillah. Sehingga Imam atau Syekh Abdul Qadir mendidik tiang pelungguh sami, terutama aden aten teniki ndak ne bae bedoe sifat sombong, Ketika ente bedait kance lime dengan, anggep dengan niki lebih baik dari kita. Saq pertame, seandai ente bedait kance dengan alim, anggep dia lebih baik karena ilmu ni lueq. Nggih. Ha, saq kedue, seandai ente bedait kance kebalikan dengan bodoh, ndeq taoq ape-ape pun tetep anggep ie lebih baik. Napi sebab? Karena bisa jadi lantaran ndeq taoq napi-napi gaweq kesalahan. Ie asal sebab ndeq taoq napi-napi. Nah, kita saq merase diriq paling hebat, taoq ilmu, masih tetep gaweq salah. Meskipun ie gaweq salah, ite gaweq salah, tentu jauh kita lebih salah. Ie kembeq taoq ilmu, one haram, laguq gaweq. Nah, dengan saq bodoh ndeq taoq hukum, gaweq lah wajar, sang ndeq taoq hukum, nggih. Nah, maka tetep anggep dengan lebih baik. Saq ketelu, seandai ente bedait kance dengan saq toaqan umur, maka kita anggep dia lebih baik. Napi alasan? Karena umur ni toaqan bisa jadi amal soleh ni lueqan gaweq. Nggih. Nah, ite saq kodeqan berarti kediqan amal. Berarti ie solahan. Dan ketika kita berjumpa dengan yang keempat, orang yang kecil umur dari kita, anggep masih ie lebih baik. Napi alasan? Karena umur ni kodeqan bisa jadi dose ie sekediqan. Nah, ite saq toaqan lengian, berarti kembeq dose, ie lueqan umur, berarti lueqan gaweq dose. Niki care tajah merenung, teberpikir isiq ulama-ulama, guru-guru kita. Ade ndaq nebae dalam atet niki bedoe sifat sombong, yang sifat sombong niki hanyalah milik Allah, ndeq kanggo manusie. Araq manusie menganggap dirinya paling sugih, apaq nang sugih, nggih. Ndeq araq manusie sugih. Harte bende Allah epeq. Permate saq nempel leq awak, Allah epeq. Pakaian yang nempel leq awak, Allah epeq. Kendaraan yang kita tunggangi, Allah yang punya. Jadi, rumah yang kita tempati selepuqan. Lamun buktin harte bende segale macam niki Allah epeq, kita yang punya, maka ndeq mungkin jaq tinggalan dalam membawa kain kapan doang. Harte bende ite tinggalan, lamun benar-benar ite epeq. Bahkan ruh niki Allah, piran saq bait siq Deside Allah, maka tidak ada yang dimiliki oleh manusia. Maka tidak ada hak manusia niki merasa memiliki, apalagi bedoe sifat sombong. Dan terakhir, seandai ente bedait kance dengan saq jahat, dengan saq ahli maksiat, bahkan dalam sopoq redaksi, dengan kafir kance bedait, tetep anggep dia lebih baik. Napi sebab? Karena kita tidak tahu akhir hayat seseorang niki. Apakah lemaq jaq husnul khotimah atau su'ul khotimah? Sehingga lueq cerite dengan ahli maksiat atau dengan kafir, akhir hayat, ie toq tobat, ie toq bace syahadat, laguq mate dalam keadaan husnul khotimah. Teampuni dose-dose saq laeq dengan sebab syahadat. Nah, kita yang merasa bangga dengan amal, bu akhir hayat ie toq mate dalam kesombongan, bu tegaweq maksiat. Lueq kan kisah baraq Kiai Barseso niki, ahli ibadah, laguq tegode isiq iblis, terjerumus, akhir melakukan dose. Minum khamar, setelah minum khamar, gaweq zine, setelah gaweq zine, bu nye mateq. Bu ie temateq, mate dalam keadaan su'ul khotimah. Oleh karena nike, Bapak, Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nikilah kesimpulan, ya, dari pengajian langan awal sampai terakhir, mangkin niki enggak kesimpulan niki. Silaq teamalan, ayat teteloq niki, amal. Sebut di dalam Al-Quran lueq tentang amal-amal, beramallah, jalankan perintah, sengaq itu inti amal niki, nggih, menjalankan napi saq sampun kita dapatkan lewat ilmu-ilmu saq araq dalam kitab niki, khusus kitab Mukasyafatul Qulub. Nah, selanjut, Bapak-bapak, Ibu-ibu rahimakumullah, sebelum temulai zikir, nggih, baca doa, nah, niki saq paling penting, baruq ndeqman tesampeang, nggih. Tiang pertegas, tiang ulangi, tetunas surah Al-Fatihah. Pertama kepada guru kita almarhum Tuan Guru Muhammad Ridwanullah Tauhid, Ummina, dan kepada inaq amaq, papuq baloq, keluarga yang meninggal dunia, dan kepada masyarakat tiang jamaah saq baruq khusus nggih, saq tersebut nama-nama, baik yang berinfak atau yang diinfakkan, saq sampun ninggal atau saq masih hidup. Selepuqan, mulai langan malam pertama sampai malam mangkin niki yang terlibat dalam kegiatan Safari Hall niki, mudah-mudahan nggih, seandainya saq ninggal, mudah-mudahan diangkat ruhnya, diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, dijadikan kuburnya taman dari taman-taman surga. Nah, seandainya diniatkan kepada keluarga hidup, nah, mudah-mudahan umur diberkahi oleh Allah, diberi keistiqomahan dalam ketaatan sampai akhir hayat, meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Nah, dan kepada bijajari, oke, mudah-mudahan menjadi keturunan yang soleh dan solehah, bakti kepada kedua orang tuanya, agamanya, nusa dan bangsa. Dan terakhir, kepada masyarakat tiang, gubuk tiang pelungguh sami niki, mudah-mudahan Allah turunkan rahmat, Allah turunkan keberkahan, dan tentu mudahan dimudahkan rezeki sisi Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami selepuqan nggih mendapatkan kemuliaan lewat asbab majelis ilmu, majelis zikir niki. Lana wa lahumul Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.